Ya. Mira los que nos regaló Blizzard. Llegar al top 7. No, top 10. Paladines. Estrella. Una caja. Creo que trae un dildo de doble cabeza. Hubieran estado mejor rosas por ser paladines, pero en azules. Una bolsita para que, como yo los he cargado tanto tiempo, aquí Para que cargarlos. pongas las bolsas de los perros. Las bolsas de los perros también. Mira, Luna, Puedes poner tu dinero. y dinero también. Bonitos. ¿Ya?